білорусів захищали Україну. Зараз Білорусь бореться за справжню незалежність. Вітаємо їх і підтримуємо. Жыве Беларусь!